siasa nichionekete gwitana mbere kurura mutantere cia Mwathi Gembe North atongire mwanya bakioneka gwitana mbere gukirithana gisiasa barua bare uria wari MCA wa Ntere wakagitanwe Henry Thuranira na MC wakagita gakanwe Joana Ntongai bakiuga siasa itibatere kwithurikiga ukania akarina tongeria indi batere kwithurikireta matunda jawitina mbere. Nicholas Chabari gatutariria. Mheshimiwa Wabora Ntugu ikuthina wabwiru guterera gisiasa ari kuthina mbere na kuwata amwanki indi Ntere cia Mwathi baraba kuromba gitina kinya MCA wa Ntere ino atwethuranira Mutongi urari gitini bakionekana baikirithana akimigambo tukiagana kura biturana ceciuria tukuria kibara bari kuo era kaunti ya njiretie ni antu bana bandikirwo hondieye turene yetu ni antu bana bandiki yele kinyoya cia bunge itoria atire wondine yetu kemiaka era wethore kuo tuwe kwe bari kwe miaka 15 itoria ni antu bana kwamba kuwa batetho gonto bwake kana ni antu bana bona gonto bwake mono miaka kumyumuri akibondi kenda nduma urende watwene kura wenjwana mbompikia kura mwana kuruma bua kure unedie na nedie milele lakini ntekurumezia mwana ulifanya mbaya wakati ulikuwa mkubwa kwa kwaye estima na ono bati umpe estima ngarua nde munene wa Mwathi kendekeze ukauma munene wa Mwathi nawe ya kwa wambi Mheshimiwa Mutongi nawe simare ao ingo minatena thina tumweterete ingara yake thira aitapweya ntukwera te ware thina nwe itugwatana no yantu beto lakini MPO kugenda kwathurana antu beto antu bara borweri muntu ongitana bara borweri bange mwaneka enda kwathurana antu bweko matiko yako mwanya ndare atorogwa twende ituthikire ara kenda thirikari yetate kakwende kwa makosa yareo bati kuritango uoni kai Mutongi ende ote muntu ara thina wakabonera nteto iri kwendele itakwendele bobwa ndro bwera antu ba Mwathi ore ni Mutongi kuma tariki 20 mweri yo kawera ana endera Joana MCA wakono munya engavana na kiraitwe engavana Joana no tara chairman yora wabo ambassador no tara komite na barabara tienu chavitha chua Joana akemenya tothani antaleta barabara ibabwethia bakabwethi barabara bobweya lakini naruye mukuru bathaniriete akorwo ambassador ya nawa atiwa akorwo barabara ya nawa atiwa ne no ntoka wera na remere na interview tureke na siasa mbinge tumenyishanyishie toya tongoria barebe yombi kanya kura toringire mweri we nana 2022 tweringare mweri we nana 2027 tureke ni siasa etene tomi asiasa wa baba batiremete kuga ati siasa ainthoku itibatiri kwithurikithina mbere na kuringwa athaino ntuko cia kuringa ku siasa iri o kwenda tocemanie siasa ni tocemanie 2027 January togarura kiani free thaya tobaga ni senda ngari ne barabe baromerete shukuru eye ibete betie mbia se sindi cia mwagoro muntu ni akiyeto baleta ibete betie barabare ambaruara onto ngono tengwera twambaru no ntanto no bare kwandika mwalimu proposal beshe ite aya na hotelo mbete itorombe besha interesi ya zera kinyeto karinga mandile yako aria mantu ya into kuromba na ofisine bukaromba bukara yako wa kabwethi atia agetho ka mwaya ni ate thoya nete meage leu yethirete tiwe thatu tore thai bieterete imbi antu beto siasa mbaya maisha mbaya toya kaneni na siasa imbe ora mantele abwera eteiborombe kanya boewe project irebo batere kwewa thai 2027 ni akinya tokanga siasa areko lakini thai siasa icha kuira maendeleo ya Ntorene tuachane na hiyo na incitement tuachane nayo tufanye kazi kwa sasa 2027 ni akinya togeyo tamburukio wambi Kumege Benoth Betan Class Chabari.